Bafowethu uKhuzani senza isimanga esithuse wonke umuntu eveza-ke ubufakazi-ke laphana-ke obuphathekayo-ke mayelana-ke namagolide-ke ne-platinum-ke noma-ke nama-platinum aseke awenza esendimeni kaMaskandi. So lokhu-ke waqala umculo kaMaskandi ngoba-ke lama-award akhe-ke aveza ngokusobala-ke ukuthi a-include-ke nama-album-ke amadala laphana-ke aseneminyaka eminingi impela-ke asadlula. Uthi uKhuzani-ke kusasa-ke uzobe-ke e-live-ke laphana-ke ephakamisa-ke lezi itifiketi-ke ngokusemthethweni-ke ezakwa-Razer-ke laphana-ke ukhombisa ukuthi umculo wakhe-ke uhamba kanjani-ke laphana-ke ube-ke esesho impela ukuthi wacela wonke-ke ama-online TV kusasa-ke njengoba-ke ezobe ekukhombisa abantu-ke izitifiketi-ke zakwa-Razer. Wathi-ke lento uyenzela-ke ukuthi-ke akukhombise labantu-ke abathanda ukukhuluma-ke abalokhu bakhuluma izinto ey'ningi ngegama lakhe. Labo bantu-ke kuyaziwa-ke ukuthi ngoba njengoba-ke siyazi-ke ukuthi uSiqiniseko Mvelase-ke ungomunye wabantu-ke esikholwa ukuthi-ke uvela kakhulu-ke uma sikhuluma-ke le ndaba njengoba-ke sike saba nodaba lwakhe-ke lokuthi-ke ukhomba-ke ukuthi-ke kukhona abekade akusola-ke ngale mklomelo-ke uKhuzani-ke aklonyeliswe yona-ke laphana-ke. Kanti-ke uKhuzani-ke kuveza ngokusobala-ke ukuthi cha kusasa-ke nakanjani uyabuya. Asazi-ke bafowethu uma kunjena-ke laphana-ke lobu-ke ubufakazi-ke esikholwa ukuthi-ke ngisho-ke ubusesha phansi-ke buyovela-ke laphana-ke uma-ke ufuna ukubukhonfema ukuthi buyiqiniso-ke noma cha-ke laphana-ke uKhuzani-ke ukwenze lokhu-ke kwaba-ke sobala. Bafowethu thina-ke sesiqiniseko esemedia-ke selokhu sikuthatha sekubeka njengoba lunjalo lolu daba-ke nakusasa futhi-ke sizolokhu sikuvezela-ke njengoba-ke lunjalo-ke laphana-ke lama-award ngithi angekuqinisekise lokhu ukuthi-ke a-include wonke ama-album kaKhuzani kuma-album-ke aseke wawakhipha-ke laphana-ke akuyona i-award yomsebenzi ogcinile noma ama-award-ke athinta imisebenzi mhlawumbe yeminyaka emibili a-include zonke izingoma-ke ezike zenza kahle zikaKhuzani njengoba nejele sike salibona-ke laphana-ke kuzoba ngazi inhlinini-ke yoxolo nesihlahla samaxoki izinto nje ey'ningi ezithi mayifane nalezo. Bafowethu ilezi-ke zephathele zona khona la kwisiqiniseko esemedia-ke ngiyakuthembisa futhi ukuthi-ke makukhona okunye-ke engikutholela khona ngizokuletha kushisa njengoba-ke kunjalo. Ngicela ungakhohlwa ukusubscribe-ke uphinde ulike lama video-ke uhlale khona la ekhaya uthokoze.